Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, geuboh nikmat rezeki, geuboh nikmat sehat, nikmat keuseumpatan. Bak malam nyoe geutanyoe hadir bak teumpat nyoe sama-sama dalam rangka tanyoe deungoe dakwah. Nyang dakwah geutanyoe malam nyoe menyangkut dengan peristiwa Isra dan Mi'raj. Peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Soe mantong nyang hana patéh Isra Mi'raj, hana patéh Quran. Sebab cerita Isra dan Mi'raj na lam Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Han tapatéh Isra Mi'raj, han patéh Quran. Han patéh Quran kafé. Maka malam nyoe, dakwah nyang tapeugét nyoe menyangkut dengan keimanan. Dakwah malam nyoe kon meu'en-meu'en, kon pura-pura peugét dakwah. Dakwah bukanlah sebuah hiburan. Dakwah bukanlah sebuah tontonan, tapi dakwah itu tuntunan keu geutanyoe mandum. Hadirin yang berbahagia, óh lheueh pujoe dan syukur keu hadirat Allah, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman. Yang pertama sekali, neupeubuet efek bacut bak. Penghormatan lôn tuan yang pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée banmandum, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa dan Pak Geuchik gampông-gampông nyang laén nyang ka berhadir. Yang mulia dan yang terhormat Teungku Imum gampông nyoe, Imum Syik beserta Imum Meunasah dan imum-imum dusun. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Adun lôn tuan, Bapak Kapolsek beserta seluruh jajarannya dan Bapak Babinsa, dan kepada seluruh unsur Muspika, Bapak Camat dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe. Yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku-teungku Haji dan Ibu-ibu Hajah. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir kepada Teungku Protokol, apa lahu, apa lahu, apa lahu. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, malam nyoe lôn tuan hana lagu-lagu nyoe, hana preh lagu. Nyang preh-preh lagu ka jih nyan awak. Saat nyoe cit artis-artis uka lé awak meulagu dum, rubak palahu keu lagu. Meunyoe lé keu lagu ilôn, takot nyoe malam nyoe jeuet keu musabaqah meulagu. Meunyoe na piala, lôn tamah ilôn dua boh. Hana musoh. Nyang juara meunoe, ilôn adat teukeudi malam nyoe hana göt. Meusti hana sapeue-sapeue ilôn, nyang juara teutap lôn bri sa lôn. Wahid bang ka lôn bri sa, kan? Nyang meunyoe bahasa Inggris, one. Nyang ikei apa lôn mantong bahasa Inggris, lôn dia. Bukan, malam nyoe geutanyoe menyangkut dengan Isra dan Mi'raj. Jadi, peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Di saat Nabi geutanyoe lheueh geu-Isra Mi'raj, le that-that ureuëng kafé watée nyan tamong Islam, dan na ureuëng Islam tamong kafé. Peureuséh that lagée keujadian di Selandia Baru baroesa, na teumpat nyan. Na neuteupeue bak HP, itimbak ureuëng Islam lam masjid, dua boh masjid, 50 droe maté ureuëng Islam. Tapi seuteulah meuninggai ureuëng Islam nyan, 350 droe ureuëng kafé tamong Islam. Nyang 50 droe korban ureuëng, 350 droe rupanya tamong Islam. Jadi lagée-lagée nyan, göt maté nyoe mandum malam nyoe bri tamong ureuëng Islam lagi. Meunan hikmah daripada Allah. Jadi hikmah nyoe bék taeu ata nyan, tapi hikmah cukup rayeuk. Tanyoe hana tateupeue hikmah. Andai kata tateupeue hikmah, sungguh payah talakée dulu. Meusti musibah, andai kata diikot musibah nyang tateupeue hikmah, sungguh payah tameudoa beumusibah. Lagée contoh di Aceh, tsunami. Watée lheueh tsunami, watée tsunami klik mandum. Mandum peugah bak Allah, "Keupeue ya Allah neubri tsunami keu kamoe Aceh? Pakon hana neukirém tsunami keudeh u Bali ya Allah? Pakon hana neukirém tsunami keudeh u Amerika ya Allah?" Nyan watée tsunami. Watée dudoe lheueh tsunami bi rumoh. Watée bi bantuan rumoh nyang kheun lom, "Ya Allah, Tuhanku, neubi sidroe teuk, ya Allah." Watée kana rumoh, ka payah lakée keu. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Pakon ureuëng itamong kafé, ureuëng Islam na nyang tamong kafé. Bak watée nyan, han itamong bak ulée, bahasa nyoe secara logika, han itueng lé ulée, perjalanan Nabi dalam satu malam Isra dan Mi'raj, Nabi beurangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nah, itu kami. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dalam simalam. Ubena ureuëng laén watée nyan, karena watée nyan golom na kendaraan, golom na kapai, golom na moto, golom na honda, golom seucanggih lawét nyoe. Jameun ureuëng jak ngon unta geujak. Ngon unta geujak dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Palestina, 3 buleuen peurjalanan. 3 buleuen, meunyoe 3 buleuen jak, teuntée 3 buleuen woe. 6 buleuen Nabi neupeubuet efek lom. Bah, oh, efek, efek. Nabi simalam geujak, simalam geujak, maka gob 6 buleuen geujak, hana mungken. Maka han patéh. Seubeunarnya meunyoe taeu Teungku, meusti jameun ureuëng han patéh, mantong wajar, sang-sang. Mantong wajar. Pakon lôn peugah mantong wajar? Aci neukalon. Meunyoe jameun taceurita cit wajar. Lagèe contoh han geupatéh lé ureueng nyang gampông Pulo Bluek nyoe. Na bahasa ureueng tuha jameun han tapatéh, jameun han tapatéh, tapi ureueng nyoe payah patéh. Satu contoh geukheun lé ureueng tuha jameun nyang na di Pulo Bluek. Geupeugah lé ureueng tuha jameun, akan troh saboh watèe, ureueng nyoe ka troh. Akan troh saboh watèe, apui lam taloe. Apui lam taloe, ié lam beusoe. Jameun patéh lé ureueng apui lam taloe. Hana teubayang ureueng apui lam taloe. Sebab watèe nyan taloe, taloe tapéh, kiban apui dalam. Beusoe, beusoe nyang na geungieng cit beusoe ren jameun. Hana lom beusoe nyang na ruhueng deungoe. Makiban tamong ié lam beusoe ren? Hana mungken. Tapi uroe nyoe han tapatéh apui lam taloe, ié lam beusoe, pungo nyoe. Na malam nyoe nyang han patéh apui lam taloe, neujak keunoe nak neukuman listrik sigoe. Neueu nyoe keuriting oh. Ya, neukalon. Maka meunyoe jameun han tapatéh, wajar. Tapi uroe nyoe han tapatéh, kurang ajar. Nabi geubeurangkat dari Mekah menuju ke Madinah. 12 uroe perjalanan, ngon kuda 12 uroe Mekah Madinah. Tapi uroe nyoe teungku 8 jeuem, 8 jeuem iplueng moto. Kamoe dari Mekah teungku iplueng Madinah 8 jeuem. Lôn kalon supir jigilha gah, lôn kalon emper karena ikeue lôn duek, lôn kalon 120 iplueng moto. Dan 120 teungku sare-sare 120. Baik tegan bung 120 sabe-sabe. Kecuali na keuweuet peudeuh lat teugon lom. Nyang ban tinggai iplueng moto di Arab. Di Aceh, dan nyang teugon 120 hana musibah tiang listrik. Bung, syut, ekongan itu. Tutu itu. Kameng itu. ABC itu. Aduh, teugon. Meusti tabloe moto turbo, payah taék i laôt deh. Ka teugon turbo i laôt di 50-50 baru. Akhirnya beda supir Arab. Supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab meusti teugon moto 130, moto 140 teugon gah. Meusti teungeut supir, han rhot lam lu, nyang ban hebat supir Arab. Teungeut han rhot lam lu. Pakon han rhot lam lu? Hana lueng di Arab, hana rhot. Di Arab jalan luwah. Meusti teukeudi teungeut ikut di ateueh gunong, weh. Blah ateueh gunong, blah runoe gunong, hana lueng. Itanyoe di Aceh, 120 ka teugon, bung teugon 120. Teungeut tu, siteungoh minét teungeut bu. Ban jaga, ban jaga lam kubu. Ban jaga deungon lam kubu jaroe meuraba-raba. Itanyoe malaikat pun meuraba-raba jaroe. Usaha lé ureueng ba moto, rukok lom ba. Keu malaikat kutumbok hendak kupiah tu. Ha. Tanyoe lueng tu. Ya, maka di Arab 8 jeuem, 8 jeuem. Meunyoe tabandeng di Aceh, dari Banda Aceh Tualang cut 8 jeuem iplueng moto, 8 jeuem. Meunyoe meunan nan jauh Mekah Madinah, 8 jeuem. Sedangkan Nabi jameun 12 uroe. Ya, kan? Tanyoe nyang na di Pulo Bluek nyoe, beudôh jak u Banda Aceh jameun. Jak Banda Aceh nyan 3 uroe barô trok Banda Aceh. Jameun, pakon, tajak ngon keureta apui jameun. Ureueng nyang na di Pulo Bluek watèe jak Banda Aceh jameun, poh 3 malam geubeudôh geukulah bu lé phôn. Lheueh geukulah bu lé nyan geuteubiet keudéh u geudong. Geuteubiet ngon tapak geujak lam uteuen nyan na ikoh bui meukuet boh. Ada nyan rimueng dua boh idong nyan. Ada nyan na macam lah jameun na gajah-gajah tu. Ada nyan trok keunan geudong nyan geupreh di uroe nyan, preh keureta apui Medan jameun. Keureta apui jameun nyan memang geupeudeb ngon apui. Na kayèe dalam kayèe bangka peudeb apui. Jadi ureueng treun keureta apui jameun tutong kon meujakrong trok bak luweue kolor tutong. Keureta apui jameun han treun bu idong lé dari peusapa ureueng baru beurangkat. Watèe beurangkat keureta apui jameun sulet bacut nunggu. Ya, keureta apui jameun peugah trok gasien tapi kaya. Artinya peugah gasien tapi kaya. Lagèe tanyoe uroe nyoe peugah kaya tapi gasien. Keureta apui jameun meunoe peugah trok gasien, artinya meunoe jih, merendah diri keureta apui jameun. Sila ijak watèe udeb keureta apui jameun, sila ijak meunoe ikheun. Keureta apui jameun hana watèe bawa dari bak ureueng chik nyan ka meuninggai. Hai ureueng chik nyang ka tuha-tuha jameun, ureueng chik jameun nyoe ka tinggai, kan? Ureueng chik model-model, tak teuseutrueng, tak model tuha-tuha laén. Jadi, jameun watèe ijak keureta apui, meunoe ikheun lé keureta apui jameun, ecok, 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 ecok. Tut, eco, eco, eco. Jadi watèe ikheun eco, hana panyang jak. Tapi jak trôk banda. Nah, eco, eco. Beudôh dari geudong, eco, eco. Trôk lhôk, beudôh di khawa nyan lhôk. Di khawa nyan lhôk, beudôh beurangkat lom, eco, eco, eco. Baru trôk Bireuen. Jadi lhèe uroe, baru trôk beudôh Banda Aceh. Nyoe na kaba bu, kaba si bu, bu nyoe. Nyan ban. Uroe nyoe teungku dari inoe Banda Aceh, luar biasa. Dekat 5 jeuem tumbôh geude kan? Ha, dekat 5 jeuem atau 6 jeuem dah jak tumbôh bak Banda Aceh. Meunyoe meunan teungku, perjalanan Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Hai patéh lé ureueng modern. Meunyoe meunan cit kalian nyang aneh, peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe teungku geupeuiman ureueng lé Allah dalam 1 menit. Udép tanyoe lagèe nyan. Na nyang geupeuiman ureueng dalam siminèt, na nyang geucabot iman dalam siminèt. Nyang paleng yo nyang cabot iman. Na ureueng geupeuiman lam siminèt. Mulai phôn lam pruet ma kafé. Ma kafé. Jih lam pruet ma, lam pruet ma kafé. Tinggai lam nanggroe kafé. Watèe lahé kafé. Umu sampoe 70 thôn kafé. Watèe maté, iteumeung kheun la ilaha illallah. Geujanji lé Nabi, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah, óh watèe akhé kalam, tamong syeuruga. Lahé lam pruet kafé, artinya udép jih lam kafé, maté meureumpok kheun la ilaha illallah, cukup bahagia udép, bahagia that udép, masya Allah. Nyang yo tu nyang keu model-model geutanyoe. Nyang yo tu model-model tanyoe. Pakon yo tu? Itanyoe nyang yo tu boh musabah ka na putôh 70 boh. Meulasah ka lhèe goe gantoe. I meuseujid ka lheueh tuka mimbar-mimbar meupadum goe, meuratéb hana pre-pre bak babah, watèe maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Nyoe nyang cukup yo. Teuh keuneuk maté teuhah babah. Geupeudong imeum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Beutôi di imeum peuok ma. Nyang buah ok makan. La ilaha illallah. Ah. Watèe keuneuk abéh umu, meuteumeung kheun sikrek, aca kafé kheun, haleluya, jaga. Pleng maté, naudzubillah, seulama-lama dalam neuraka hana teubiet lé. Nyoe nyang cukup yo. Pakon kreueh lidah? Peungaroh makanan hana beutôi, makanan hareuem, peungaroh desya, ka teunak ureueng chik jijameun, takheun keu gurèe macam-macam. Uroe nyoe teungoh sibuk ata nyan teungku. Bak HP, bak Facebook, uroe nyoe hanjeuet that tapatéh ata nyan teungku. Tapatéh ngon han, payah timang-timang beugöt lagèe bapak Wakapolsek peugah uroe nyoe. Meunyoe hana carông tanyoe bak tapiléh, tameumilah dan meumilih ata bak Facebook teungku, sang-sang mandum nyoe. Uroe nyoe ureueng jituka-tuka teungku. Gamba-gamba lôn tuan ipeuduek, ulèe-ulèe lôn tuan badan gob. Ban kadang-kadang na nyang peunah lôn kalon bak HP, Obama peugah haba, su-su lôn pakai. Ya kan? Ya kan? Obama peugah haba, tapi su-su lôn pakai. Maka cukup kurang ajar. Nyoe su tanyoe pakai bak gob. Nyang gura teungku muka, muka tanyoe, tapi badan-badan gob dipakai, dipeugah, dipeuleceh macam-macam. Leubeh-leubeh ulama uroe nyoe. Gara-gara baroesa Walid Nu, bina ulama jak keudeh meureumpok Jokowi. Jiteunak ulama di Aceh macam kheun ulama bak Facebook macam, naudzubillah. Nyoe keuh watèe maté teungoh beutingat. Watèe maté geupeukreueh lidah. Maté keuh meunyangkot ngon makanan teungku, tapajoh ata hareuem teungku, kreueh lidah. Tanyoe sigoe tapajoh ata hareuem, meutitek bak até teuitam. Até tanyoe peuséh lagèe kaca teungku. Ban ka meutiték itam lagèe bak kipah angén, meusinuku atau bak samio sinuku kalon. Watèe ka meugeuratan, leuôk meugeuratan, sineuk meugeuratan, leuôk taboh minyeuk nuku meugeuratan lom, meugeuratan lom, meugeuratan lom. Ban ka meugeuratan sabé-sabé nuku kipah hai seutali nuku meuteuglong, pakon ka peunoh ngon geuratan. Até tanyoe lagèe nyan, meutiték itam. Sigoe tapajoh ata hareuem itam, sigoe tapajoh ata hareuem itam, itam kreueh até. Watèe kreueh até, kreueh lidah. Pakon até meusambông ngon lidah? Iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan hati. Ikrar, baca, tasdik, peubeutôi ngon até. Meunyoe até teungku ka kreueh, meukreueh lidah, maka lagèe haba bunoe, han jeuet lé tameuratéb la ilaha illallah. Pakon até ka kreueh, ko han tali basa. Nyoe nyang yo nyoe. Maka dalam 1 menit geucabot iman, tapi dalam 1 menit geupeuiman manusia. Neueu lôn peugah cerita jinoe ureueng geupeuiman lé Allah, aneh that geupeugah cerita. Watèe Nabi, ya, duduk juga ni, duduk. Maka aku ya, ya. Watèe Nabi lheueh Isra dan Mi'raj, beungoh nyan Nabi ka na bak Masjidil Haram. Neuduek Nabi tanyoe bak Masjidil Haram, lewat Abu Lahab. Watèe lewat Abu Lahab, geutanyong lé Abu Lahab bak Nabi Muhammad, "Muhammad, peue jeuet tahe that?" Geujaweueb lé Nabi, "Abu, lôn beuklam." Mantong agak true story ni. Satu. Ha? Ha, mati betul mengingking macam. Kan? Ha, efek bèk neupeuraya, bèk neupeuraya, bèk neupeuraya bacut dia. Rupanya watèe Nabi neuduek bak Masjidil Haram, geutanyong lé Abu Lahab, "Muhammad, peue jeuet tahe that?" Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Abu, lôn tuan beuklam geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah, geuba dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa ke Palestina, geupeuék u langèt sampai ban tujoh lapéh langèt, sampai meurumpok ngon Allah." Geukhém Abu Lahab payah bi orali. Lakèe peue tu? Geukhém Abu Lahab dok-dok, geutanyong lé Nabi Muhammad, "Pakon neukhém Abu?" Geujaweueb lé Abu Lahab, "Muhammad, bak lôn ka jeuet peugah ata nyan, meusi bak ureueng laén ka jeuet peugah, Muhammad." Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Meunyoe bak droeneuh ka lôn jeuet peugah, bak ureueng laén leubeh." Geukheun lé Abu Lahab, "Muhammad, bèk jak kahoe lé beuh, lôn jak hôi ureueng mandum." Ingat Nabi kapah nyang kana ureueng jak hôi ureueng. Beudôh Abu Lahab jak hôi. Geuhôi bina ureueng, "Hai, ho mandum, chik putéh, tuha muda, putéh hitam, ijo sukla. Muhammad yang tagelar dengan Al-Amin. Muhammad yang hantom pernah sulet barakon. Tapi bak uroe nyoe Muhammad ka meusulet. Muhammad ka seumeungeut uroe nyoe. Ci teubiet mandum jak u Masjidil Haram." Beudôh jak bak Masjidil Haram, keunan Nabi teungku geudong ateueh batèe. Geukheun lé Abu Lahab, "Muhammad, ci cerita lagèe ka cerita bak lôn bunoe beungoh, Muhammad, bèk balek-balek cerita." Nabi geudong ateueh batèe, geukheun lé Nabi, "Lôn beuklam geupeu Isra dan Mi'raj cerita, deungoe ureueng mandum." Teungoh deungoe-deungoe nyan, lakèe meu'ah lagèe tanyoe nyoe. Lôn peugah, droeneuh deungoe, deuh Nabi deungoe neupeugah. Rupanya watèe cerita ék u langèt, geuseutôp lé Abu Lahab. Na Abu Lahab lam kawan. Kheun Abu Lahab, "Muhammad, meunyoe peugah barangkasoe jeuet, buet na. Meunyoe kah na ka ék u langèt, beuklam Muhammad, ci beuet aki uneuen siblah keunoe kalon." Geubeuet Nabi aki uneuen. Bèk peutron-peutron aki uneuen, ci beuet aki wie siblah teuk. Geuseuôt Nabi, "Han jeuet Abu, kiban tabeuet ban 12 bak tadong, meureubah teuk." Geuseuôt lé Abu Lahab, "Meunyoe han jeuet kabeuet bak kadang nyan ban 12 Muhammad, rana cit ka ék u langèt." Kheun Abu Lahab, "Ikei meunyoe nyan haba Muhammad, kon ngon punyueng ngon punggong han ék kudeungoe." Beudôh Abu Lahab jak woe. Rupanya ureueng nyang awai woe watèe dakwah Nabi nyang keu Abu Lahab. Watèe nyan, watèe nyan, bèk salah. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab Manaqib. Teungku kalon kitab Manaqib, lam kitab Manaqib cerita Isra Mi'raj. Rupanya teungku, di ureueng nyang geuduek geudeungoe ureueng kafé, ureueng kafé. Watèe geudeungoe cerita Nabi, hai tamong lam ulèe. Adak iman tanyoe teungku hai tueng lé ulèe sigoe-goe. Han trok ulèe tanyoe watèe menyangkut dengan keimanan. Azeub kubu, teungku, azeub kubu nyan hai patéh lé ulèe tanyoe. Han teudeungoe. Tapi buta yakin. Tuhan nyang ureueng empat Tuhan, hana empat Tuhan. Tapi iman manusia buta patéh. Dan watèe ka sifat Allah. Watèe ka sifat Allah, seulama mantong meuteumeung kon Allah. Pajan cit meurumpok, pajan cit Allah, watèe hana meuteumé, ka cukup aneh. Ya kan? Meusti 'oh watèe taseutôt, 'oh watèe taseumiké meuteumé Tuhan, nyan kon Tuhan. Meusti taduek taseumiké Tuhan nyan raya, jaroe raya, nyan kon Tuhan. Meusti taseumiké taduek Tuhan nyan mata geuraya-raya, kon Tuhan. Tuhan nyan meukeue meunan, kon Tuhan. Tuhan nyan i langèt, kon Tuhan. Tuhan nyan lam tanoh, kon Tuhan. Cok cit Tuhan, watèe han teumé lé ulèe, teumeunoe kon, meudeh kon, meunoe kon, meunoe kon, kiban cit Tuhan. Nyan keuh nyan Tuhan. Han teumé lé ulèe. Itulah iman manusia. Meunyoe meunan Tuhan laisa kamitslihi syai'un. Ha, kan? Tuhan nyang kon hana saban lagèe miseue-miseue. Kan? Rupanya sidroe kafé. Watèe Nabi teungoh geuceurita Isra Mi'raj, iduek kafé nyan singan, nyoe kon ata Muhammad peugah. Hai teumé lam ulèe ka kon. Pane mungken Muhammad simalam dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Rupanya watèe hai teumé lam ulèe, ibeudôh kafé nyoe jak woe. Teungoh Nabi geuceurita jak woe. Rupanya watèe woe nyan hana ipakat goe. Nyan dua kai kafé. Watèe woe hana ipakat, ipakat goe. Keubeda makai nyoe. Itanyoe watèe hana paih ulèe droe tu cukée goe, hana woe. Nyoe watèe woe kon woe rumoh, duek bak keudè nonton TV jeuet nyoe. Nyan akai nyoe ijeuet jahé, jahé murakab. Lheueh jahé droe pakat goe. Rupanya di kafé nyan iwoe ju, teungoh iwoe nyan geupeugah lé Allah, meuheuet, meuheuet that-that ineuk pajoh si cicém. Si cicém. Meunyoe lam kitab si cicém. Meunyoe bahasa geutanyoe tabalek bacut ceurita, si manok lah meunan, manok gampông, hawa keu manok gampông. Watèe hawa keu manok gampông Teungku, rupanya teungoh iwoe kafé nyang bagi deungoe ceurita Nabi nyan. Meurumpok ureueng meukat manok. Watèe meurumpok ureueng meukat manok, ibloe manok saboh, manok gampông. Iwoe rumoh ikheun bak peurumoh. Hai. Kapéh atam ka tagun si manok beumangat. Ku hawa, hana peue kon hawa that-that uroe nyoe. Rupanya beudôh peurumoh nyoe jak cok atam, bak atam nyoe cok campli, cok bawang teungoh pih-pih. Icok sikin isi manok, brai isi manok, bam itiek manok. Meukeurupuk-keurupuk manok. Teungoh meukeurupuk-keurupuk manok, meusuwom deuh. Suwom badan di kafé. Watèe suwom leubeh beudôh iplueng bak mon jak manok. Trok bak mon isuet bajèe, isuet siluweue, teulheueh meusineuk beuneung tan bak tuboh. Beudôh jak manok watèe crông ié meusireuk blong rhot lam mon. Rhot lam mon. Watèe rhot lam mon geupeugah lé Allah Taala teumbôs bak donya laén. Bak lapéh bumoe keudua geupeugah lé Allah teumbôs. Na ureueng nonton nyoe. Na geutanyoe ureueng na lapéh bumoe keudua. Ha, aci ni kalon nyoe geukeubah leubihan 77 lé Allah. 77 untuk langèt tujoh lapéh geupeugah lé Allah. Watèe Nabi geu-Isra dan Mi'raj di langèt, ban tujoh lapéh meurumpok nabi laén. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Idris, trok bak ayat meurumpok ngon Nabi Ibrahim nyang jiteuduek bak aras, bak kursi, bak kursi di bak langèt keutujoh. Rupanya trok bak Nabi Ibrahim. Ban tujoh lapéh langèt na nabi dan na malaikat. Aci kalon tujoh-tujoh kepada Allah. Langèt tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh. Meunyoe meunan ban tujoh lapéh na ureueng. Bumoe tujoh lapéh, uroe tujoh uroe. Bak uroe keutujoh geupeugah lé Allah Taala Jumat, sineuk tujoh, nyang keuleubehan tujoh. Quran 30 juz, muwoe keu Fatihah, Fatihah tujoh boh ayat. Lam Quran na ceurita surat Kahfi. Kahfi nyan guha, ureueng lôb lam guha, ceurita tujoh droe aulia. Na nyang peugah tujoh droe ureueng, tamah asèe saboh lapan. Na nyang peugah nam droe ureueng, tujoh ngon asèe. Pokok jih ceurita aulia tu tujoh. Meunyoe meunan tujoh cit aulia tujoh. Ayat na ayat tujoh, sineuk keuleubehan tujoh. Seumayang nyang peureulèe beugöt tajaga anggota tujoh watèe sujud. Dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, nam, tamah dhoe saboh. Nyoe meunyoe hana paih tasujud anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Tujoh cit kan? Tujoh. Nah, bak tujoh, tujoh keuleubehan. Artinya keuleubehan nyang tujoh. Di Aceh na guha.